Ndizi TV Obwansu bw'Omugusii Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Omwanchi omulire nandire ntunde yende nakoiraniriye elitogendere gusanga amange engakitogendete gusanga kurwa amochi o Nairobi asamorokereri ya Nairobi International Trade Fair engakitobwate Dr. Maranga no yomu wabamanyi bali batenete chimbego bali bagotebinga embego tagere kwa ngombe nereri erengia igona kiyekogera togendete gusanga amonere nande tu abato gusanga nere nande tu abere to gusanga nere asemero bali bona setkulya rero nabo igoni gotogendete gusanga elia totebinga ninki embege yiga na kikwariga nigu elindo chikanyore mbege ngia nko igubugo nabe gose nkwa nyarete kubago ko igubu nabe tega gototebia gosaba tega gototebia bumuchakano nigatotebeti buna embege yiga nige bwante kulindwa embege yiga nige bwanete bune kwariga nigu nabo igo mwanchi muri chikanyore embege rengia natutebichi imbego chirechi aina igo tubati aseme tandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu tobase kweba gutubati ase website yetu na www.ndizitv.net inyora umorobo no Oboremi Nobonda okoleto botambe na nche Mildred Momanyi engakiye gato gusanga amange inyora nabo igoni go mabogani o Camel Park watera negeta senikia Ndizi TV liko nekyanga Oboremi ngo gotira bole ekalendagire ku mugondo kirendagire ku rwasetugo yawo nige kwenda somo bogani o Camel Park yeye kwa yaba engi yake gima na kiye ko garatu akira se doctor anyakubaga to daktari konyogwate kirase ebintu ene kwa biro Chistro tatayibonda kitali chistro na kichi chiko imoki embege no ekero twa kwana twatete ngaki machine yalitwa machine yego ego feel nande ya seal nande ya print no otorabu asestro yaito yabera printed yalikirwono yalikiro information yase estro yalikiro information kali tiganda tayo wali ngito ndo chingaji SMS ya buchiralia ndo chigo bakubulinga no nywera soda nanyani producer yana kubulinga no mwe ati ko nywera soda lakini atekire mutinga ya producer yene ye kuimukia semen yani kuimukia mbego aki mochi ko nywere mole mito chikola tero chiko tanga yene ya soda tataibona no tigatorigere ngo aki estro information ye bwatenere kiagere ine ya maana esingendo to batanga ekere ngombe yo muremi yakoreirwe AI yakoreirwe AI service etakire stray etigara somori egero muremi anyore information yera anyiri kase chire record cha chombe cha was bono information kira bono igende getangani noroche ga wali getenga KEN 02 ina code ya ito na ADC Livestock Genetics Center ina code ya ito KEN 02 Kenya 02 alafu next ga unoroche ADC alafu ngara LGC that is our name the name of the station ADC standing for Agricultural Development Corporation LGC is Livestock Genetics Center okay alafu ngare namba ni rabo chinamba chawo nechindikire ngoma bono chinamba ekyo those are details chiendume eyo in the Kenya Stud Book chiendume ekyo speak chira registered bono umuntu ayise gutaka kumanya extra information some more details concerning the bulls na wakwenda Kenya Stud Book alivyo aende nena bill anyore more information alafu next tubwate Chitariki nchire chirago mune yigando chine yo mwako yo eta yone ya bwango bono chitariki ekyo ekine chitariki tu connected to process atiembege bono chitariki eki nande chigo twakonya bune batch number for purposes of traceability this is what I trace back in baby kera ngo detail tore in every process ngoli get responsible so what happened bono ngo tokonyera say traceability kurwagu nkioro cha system ya nchendo chebwate namba yende gali kulieta gose BEN bono kurwa chitariki ngonya orore kire gose FR initials get the letters FR bono buneye
erikire ina erikire bado neso erikire effort tari torete enkirikire AY bono AY ine asha eminating stray ye gwatembe go yasha erikire FR iye minating stray ye gwatembe go ya freshen alafu wanya ne jasi abakonya erikire JE wanya ne gasi abakonya erikire GE wanya ne Poland abakonya erikire B bono that is what that component means, yes Uruabu, Gonori, namba nerabu arafeka meguriku nere ishirikire tofauti nere likire BENET nere bwate namba bade kali kudaima bono igo malitana arabu ari gucubusyo bono nera likire ngaki 303 namba nerabu likire namba iyo ine code number kurwa se code number tobwate elieta ine elieta liendu kere nduma tobwate algo skere bull tobwate gebwate code number na nebwate bull name nebwate elieta igo bona na marieta alia na aragokonya asumuri mikurikense alio akumanya na onyenga matuko yaisire gwikira cheke eta ebeke morkegera onye yali kiruba kachitali kigo ne bwenderete gutwara amangana yonsi gosomore myanya kubaga kurikense bono buna bone ashe ne kurunga daily board ega kuruku Dr. Mone chindu matogwate ne chinyinge ekaro muremya gwate catalog togwate soft copy na hard copy na bakonyara komanya chindu machinyinge chiro Dr. Mone nero Pence nero Sunny Boy endu mebuna Sunny Boy ya South Africa se generation ya mabere for 3 consecutive years South Africa the dam ya Sunny Boy nero ya lenge the supreme champion of the show iko wana ina ngombe gwate ya proven koba agute yani alafu urugabu ngonyorore kile initials buna bono echigoro chega uraona Dr. Mone iti kereli kire iti yemineti ndume ya togete with the process of endo transfer nera irikire daima daima ine ndume ndetogwate ora mochimotu ekaliku mochimotu ga kereli kire yemineti ngaki ya ruseti ndegore entangani on that particular day this was the first sample that was collected bona ya lenge kijana nalia chagete bone nawe karoto go collect gari karo nago taito go chitisi gari nawe eko wa collected ditangani ibono onye ya lete ndege ditanga sego ko kore na baka nyaranga ditanga nalia leta that session it gave us the first ejaculate ito go nyoruka na weko ande tu mokugo se 30 minutes was 40 minutes na ndira ni yakabere ereta B ya koleta B hiyo imemaliza kazi yake for that particular day so alien tanga ni yako process as a batch ya roku alien tanga ni yako process as a batch ya roku B was yo na gotoko beka full details as story ekero mulimi akonye store that information it is beneficial to him and also to us igo daktari kere tuyangwira ni magasine ni nande nsabo kwabira ase faide yo mulgire weta sene Ndizi TV nda anyara kuba kumanya eli ekere gwe ejaculate gondimo kusina bekwana na ngabiro na gatatu ngabiro liyo to collect ekene kina ta kumanya nabo toko genda bona ili ntangani ekuruku eli yakabiri ekuruku yono nyo mule mutumire stray ngasakagwate stro akora na B na B minutes lakini chionse in terms of quality ya the same igo bono abali mibali abange mo chimwate bunga no munyagitari ngo gotebya ugache stray ga daktari abirga koerera tia kunyetiga esire boko igure information yeroro na bego konya ndebo yo konya ko kumanyanga chinambe chirega bukwa nyari go kwa uchima chonse ne chiagasi amorkeria yega gusama igiria yega diga konya
elinya ko kulikana bukulikana ne gitabu nsolike amagire abona daktari agenda to gutebyo guse nabo gutonyora gwitira se mitando yete Ndizi TV nabo tokwa information iliyo kwanya utaikira guse orayo gwikira nabo kuba mangana na gutigara gwa se mitandao obo gukunyarigiriri refer back ira nase amangana ya to gusomia gwitira se mitando yitonyora mangana ayu daktari yara irikire nambere gaiga ni gasiayo ni kiokora gaki asomuri migo ni gugusabanga onya ko gukunyarika inse igo daktari toire to genda gutwerera bono destroy kero guna gwate birubia kera yatumikira se ng'ombe y'umurimi ndakere yatigaro ikiagara ng'ombe ye abira chenyo litoro yo matabare space ndia bakoraga cyo omwaka oyomo ose metini 15 16 ya litoro yo kanya ki yaga ni sade be kero yaga ni mbego eto kenya no gwate stray ekero munye gitari yako cha okoraki kwenye mbego igo koma tavinga ki igere stray yere yao ina ro ya tumekete last time egera tabaso kutumia mbege hiyo mbego ya desire ya as a daughter was known as in our setup it is wrong one to prevent inbreeding that is why utakiroga stray again to daktari amineti so mwancho mulili yankumanyi toko banaiso mwana munyaruka takwenda naise takwenda yani egukonya tubase ko kutumika iso aso mwana esa nabo nanya ko utakiroga kabisa na karo munyagitari abacha gukorera si next time omate ina stress na isi atumikire kuona nga bono ekaro twanya mikra stretch the next step to para towards twanya mikara twakorera tokuanga freezing otokobeka chimbegeci as a liquid nitrogen feta for 15 minutes twanya freeze to freeze twama kwenye assist twama uchiweka storage tank ewa liquid nitrogen bono to kwenye mass in liquid nitrogen that's -196 degrees Celsius ngone gere nkendu kabisa ngona wewe chiyabe gero ngombe gere nkendu ndora ikirawo ekero kwanya wekirawo ni motarani ira sechiro kwenye gacharia kulingana na sheria era avera no 30 days kumanya kwa chaka distribution amenya tega na 30 days mutinyo mugimu tukuranya weka in quarantine for a month alafu ndio ya kabere tokwanda twa Russia some straws kurwa se batch to process it twanya weka se machine yende machine ye kuruguna computer assisted semen analysis ya rigeringa ki embegega mere fit neikeranete kuchikutumeka sabale bono machine ye igego watavinga ki embego nyetera ikera standards tulikunya approve for distribution anya ikera the standards you approve it for distribution bono we have maintained very high standards because it was the latest technology bono kwele ni maya gake stray igotwa na gote iri tangania ye wata 0.25 ms ose ne quarter cc bono no akere quarter cc igotwa pack 20 million cells as a stray 20 million as spermatozoa cells as a stray ordinarily in the industry na wakonyora stroke worth 12 million lakini one into we deliberately decided for package stroke na 20 million cells egere siombe chirichi koge kerwe mbege hiyo titwale very high conceptions and that is why our bakonyora good results karawa tumia mbego ya Ndizi and ndio no bana na wale bara watu na wao watabika maya wao tabanga moja kitaki na kwa na kwa chiro limo kama kwa mbego kwa na na weta kirego egere nto soe garama nyingi asamangana bwite bona karo tuane clear for distribution to wate agents bona busongo to wate our agents neno kem
agrovet asa Nyamira County our agent akoro kuborabu agrovet kutoka Nyansiongo sekija wote to twabaire sinyenje wona barabumba bwate uzoefu use experience yoko handle livestock genetics abuto igo nkona chakigo onde bwensi tari kuirerwa onde bwensi tari supply kwirende yani agrovet ingo igora agrovet no nyegi nsomereta mangana ya nande chake go supply embe ibitambo kirombire mbone tukubwati kabisa ambe mona togendera bumwe bono ekero agents twabaire embe na ubona wakona ya technicians watibire na sawale nene watumia ase chombe chao ande tubwate saa catalog na twatete saa catalog ye gokonya omulemi no manyalitani gochora embege ile takire kamili ase kutumia sema ile ese litorolizia egero omulemi improve ng'ombe ye litoroli wali bya kugwa ya tari to na utoshika guciabo enda gutwerera igo twikirega bono ne 3 liter container ya liquid nitrogen ase abanyitari bari bakugacha chimbeu nande container yo konyora ebwate liquid nitrogen ichire isaini bono munyagitari gasia no korenda ona ko refill liquid nitrogen kere week egere mbege ya bwate ebe moyo chinga kichons kwali una bono to bwate mbego ma viable kwali bono munyagitari goika ana kone ichori kara ikirwo mureri bono itineci equipment ya gutumia singenje tore shoga ko gusomia bari na bari bagwata batagete information ni information ya bari gitari ba kuna bago korega antu bwate thermos flask nande gantu bwate thermometer eko kinga macha yo gitari ya gutumia ko kubwati mbege goikapi muri berera ebe 34 degrees ama yako arusi mbege rao ani kasa macha ya 34 degrees sometimes yo mole minga go chubeje aba too hot mo gitari goika kore ikanya pimi kanya kendi ya nyapimire aika temperature 34 to 35 or 34-35 degrees ekaranya waritanga ikire bibire yo mbege yo nanyerusia ni kasa machari tali bona mboro yale ke frozen carrot twanye gachite ekaro kwanye bikira sa machari ya cha kubwatuka ya cha ko kuyeyushwa na kitoteo kuyeyuka to kwanye rukato alafu ya makurua ya pangusho kabisa alafu mwenye yo koraki utora okora loading bona ine gasi ya wanetari akoirawa akonyora bwata magas na bwate yento bone pistolet korokwe pistolet na bwate ne plastic socks se plastic suit alafu na bwate for example straw ya magne bona karani usiria ya sama chanya pangusire kiagera macha tutake ya kunyendege amache ya uitembe kwa okora loading kara kore loading inaweka at 90 degrees ida unacha one end at 90 degrees kwa alafu umanya kuruo Niko chiao. Niko chia. Ewana utokoro kalodi. Ekara kore lodi. Uweka na arm length gloves. Yene glove. Oga ndokora. Ega siacha gukora uga insemination. Uma kwa the rest of the advice. Igo bono igana litwa somira mangana yo kuruko nyore mbego mpaka ikira somulimo.
ya kila somo lete munya gitari okorere egasi yayo mulimi nerarageria ng'ombe aganyarichiu na nda akorere records a recording ambe goki sangapi na information yende iratakiro ko recorded ama ko advice no munya gitari na kiawa cha okora mani na ja konsi sitara konsi ngobono daktari ntaitora bwatiraga buturagenda somo timoko tuchukuna sense muyende tugenda gusanga mande ngagirete aso mulimi risiko gabo nigwetibira daktari nigaro mpore kigima ainchogerire ryogiria rera ndi setina ritigo butambe nigo nanyorere garo mpole gakwira mangana ingora no maeta mangana ya bantu nabaiga bumanye tubumanye nigo bakuba bororo mbatu gwikaini ntu bona kieko gerango gotebia ngaitara soike ogosome kwa ni gokoro kworo ukuya ogosemia nigo bono tubwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News tutumere SMS gwetera sena mbelio erase screen ya ugabo nabo Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ayumuremi giata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigurule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. basi bono omwanchi muri wete seni kya Ndizi TV nigo gukumanyanga Oboremi Nobonda nigo bokoretwa botambe na Mildred Mumanyi litikolia Jumaine ense moneno suweika chinsabire ne sema goroba na litikolia nigo tole kurugaiga sensema ya Nairobi International Trade Fair enga gitumera no mumanyi omanyeka ntema Dr. Maranga no yomobwa ba Gusii baito bali bakire nguma imena isiko yorogongorwa Gusii ase obosemia ose asobumanyi boigoro mono asense moyo koena na chimbego chichombe igoye kurunga artificial insemination tinguma yabona tora kibeke buya asumono ito kolende na boigo na chuo totebia amange twabere to gusanganira kurwali umuchaka no twabere to gusanganira mangana mange kolende asetekeiga intagetari nyara kubaga ko totebia nga kurugabwo kurwali stugete ase embege kubachwa yeka ya soira sengombe mangana kinanda agokorekana guchibusyo nande bwiga achigosemia aba Gusii baito anene mono abasai achikobasemia bamanyanga Oboremi Nobonda igogenda gutubwata gwetera semetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital sensema ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogotumera SMS gwetera na mbio erase screen ya ugabu tobase kweba gutubwata website yetu na www.ndizitv.net igobano inyora ngoma bagani kama park na robwatera negeta sen kya Ndizi TV eligo koletera amoro kerelia yiga elio nayo Omoremi onyako kumanya amange aliya korekana anene mono na kiye kogera aiga asumo cho Nairobi asensema ya Jamhuri Grounds bagotebanga aiga no okumera na naba na exhibitors yako bali bagucha asenzera yogo cyo gosomya nigo tubwate igo twanyara ko kumanyanga nigo tubwate exhibitors bale gwetani chimisatu abo bakire elio onyara ko bagosemwa aye Omoremi olisiko gabo daktari
ngwate tebikurwa muchakano gwa tweresere process yon CP asinali twikire gari next yaria korate byango niki yakorekana ya wono na magana artificial insemination ina rera stop asa nene ntobwate school esengento ntotagete abaremi banyore good services school yeito yego fundisha abanyagitari amangana artificial insemination ekaro monta akorire certificate ose diploma ose degree in animal health and protection na wawocha yene course ya 1 month aindo akole course ya artificial insemination and fertility management iga se school ya ekero ngitari atire gosoma ero toko mwachombe mate disindo gwata chombe chini for practicals ekero kora practicals sisa ekera ko ganda somo leni ngakwenda ku perform kento ndio hekuru kuna ki obatis yo nalito ko bataina kora practicals nyingi mokole chisa ine esengencho practical tekaya somo le egento kera somo le negasi etegete results ko nongo kora tole program na anda banyagitari abange baachire basome 90 na anda chiri poti babato egotire chingi daktari to gwata chombe chinyingi cyo kore practical daktari anda kengo boli yake egwate birenga mbali bakorete amangana ya animal health gosaba banyagitari bale somereta amangana ya yobumanyebwe kwa mangana yo boli myoboiga na ubagocha kana ke muntu buna inche Mildred mumanyi tigange boreri ichero molikia mangana mingi chen somo amangana artificial egena ichana bankole gasi wone sengenje yeseria ntokonyara ko kwala umuntu tara train esengenje wona konyoranga board nero Kenya veterinary board regulate the profession baranza watu wale square animal health watu wale training lakini zende ase interest yo kokora kilito kurukanya capacity building ngo twara tele seminar cia baremu nabo ibo n'abanyagitari bari ba artificial insemination n'abandi stakeholders na forum nyingi asitoko basoro amangana upgrade samangana artificial insemination embryo transfer tingenzo bara improve chombe cyabo wetera so gutumira chimbego kiri high quality igo ntobwata component ya capacity building ya baremu abanafunzi ya technicians seminars workshops chingoga na story anytime twarandiri ngocha tore kono kuruga bwa abanafunzi amwe abasomi nande baira nabacha kwendere process ye gwaga twaereire aye ntongere itokorwa embryo transplant korate byange kingi ono embryo transfer ine technology ya bile kutumika singa kia tabani lakini zinde asakenya tora tumia inataka ile wano na shortcut instead wate bango muri mnabwa ate ngombe yake yenyewe hata kete kwenye upgrade mara akachinga kia kocha konyora pedigree kawa ono embryo transfer na shortcut aso konyora esaya kose endegelie ne dam engombe ile ngia kabisa kwa dona dona ne ngombe perform an excellent performer ego chorwa engombe the cow the dona ne ngombe totewe it commits the breeding objectives in the sense that the water mavera mange in terms of type water ekolekana une ngombe mavera enyeli kose the other very well formed na ande fertility index ya erebo yani asamangana yoko nyore mbego asamangana yoko yewe ikachinga kieko nyole moli asogora isi Calvin is samangana mastitis teriko tuara issues na ande kwate potential yo produce ya mavera mai kulingana na history ya ngombe ya kare ngombe ya chori
ina dona cow yeko ego prepared na malio kuma ete ng'ombe kero moti yeko usirike na elime tuone kero ya very prepared iba yeko usirike na elime makero kera after 21 days ya usirike na elime kero ya very prepared tuone yeko rosia magena mange yanya release almost at the same time in waves wana magena kera so kero ya so kia magena ya be keru embego ye nduma was tested and proven correct ya rosidi daughters very excellent performance ekero ya be inseminated maragata to maragowa na mambia embege iliaenda ya cause conception ya ng'ombe yetu aleke dona one ng'ombe ye dona ya rusetia magena mange amagena yako wale fertilized ngo conceive wa ono mai konyora kero chia conception ya take place fertilization ya take place kwanyora nga chiembio yani chisensi chigo chikorosi bono emoli chia ngira go form asa ng'ombe na konyora chiembio up to 30 20 15 bono 10 Nchiko kina chonsi pia sa ng'ombe ye ya mekoro kwa dona cow bono ngento kwa kwa kana ngelina chiembio chiko rusi wa sa ng'ombe sia rusi wa sa ng'ombe sia be kwa stitu punet bachiro chiaba stored bono ekero omolemi atakire ko take shortcut yo konyore pedigree cow igako prepare ng'ombe ara chole ejie korokwe surrogate ng'ombe ejie surrogate nero gekoragiria prepared yana hormones ekere chinga kiego takembego bono ekero yaganirie mbego teri gocha kubeke ruwe mbege ya kawaida yekobekerwe embrio wona kara ya bekirwa ng'ombe igeko gendera gukira in 9 months ya wire more yeye ekero ya iboirwe tebu atien relationship na ng'ombe ya tumegeti ng'ombe ye ya bugoreti tu emori yeye yani hasta yo vi kumera la tu era ya konya tetu ko era ya bugoreti na ande kero ya nyorire emori yo dende ng'ombe yo the mother was the dam ere ndemo yeli through milk lakini relationship te ya kemanyinga ase emori ya tokire ase ngina nase ya bogoreti bono embegeri ya bekire tu ine embi ere high quality ibona ya bana na shortcut kwanyore pedigree cow within 9 months instead kwa wacha kuna upgrade ngorangora kwa ina rotokoroka embryo transfer is a technology egotokonya gutumie ng'ombe igere producing ya ng'ombe ya chitambulishire bune producer ya mabere ebwate konyore mbego yego choni kitu kwa ya conceive wangu ya nyole moja soko rais ya producer mabere amande na ya na good confirmation igono ya to achi moli nyinge kuma ete ina ya ng'ombe gera kwa moli ya moyo kero ne matinyitiande ko lakini this case ng'ombe ya moya atoire chiembio no nya 20 chinechi moli 20 chigo chigotumeka na uchiko goli gune chiombe chingao chijo stare ko chagotumeka se farm koro for milk production ewo na transfer erongo para tole asti farm chito na dento bwate special experts bara kwanya moli nyorabe interested in that nando bakorire ya semya kemo bwato zoef daktari na kwabere go tusemya korali mo chakano bakatwikire ase embryo transfer aso manchu mureta nyara kabato kumanyanga na boko eng'ombe na daktari araseiri na beng'ombe kuri gugweke ng'ombe ringi yakigima nyara kubage go kuimukeria ekuimukerie
yani ng'ombe iria na kienyeji ng'ombe iria ya kienyeji okorani na beta ngoja sama tukama kuse teri winda tumie lakini mbiyere na beko nyara na beko nyara kuguria mori pake kireci ngaki ekonyora na beko tumeka kuguria wono embryo pedigree kae ryo tagete etoke kurwa as a process wono murebe ngenda kugora ni embryo alafu n'abanyagitari bari kwanza bakora bamukore abari bari bakuringa ikare ko imukiriye go chikonyora igiye kubarwa ya kwa gose konyora kawaida mutagombe konyora kawaida amate abari bari bakuringa kubarwa gose konyora abana kibaho bakubona aige konyora kiagera agego cha kubeka ruende embuyo kawaida una gokorwa kubekwa una gokorwa lakini hata technique ni ngao lakini nawe eko introduce una almost similar una AI imetinyi kianda ya wale moli ndio sio kutoka na ndio ya mabere kuna moli ndio ngento kiangelinga ki kwa nyore pedigree kao itadirete na kienyeji ilikuwa tete bonora alinde kwa mabere kuna wata njere kubekwa na kiye kubekwa cha semona engenje kubekwa eng'ombe iria ubwate igware gutaka kutumia une surrogate wikebe prepared mechi homo kera yabeire prepared yabeire tayari abanyagitari bari trained in embryo transfer ochicha okora transplantation okora the transfer that's a technique wala manyagitari ya gochakorera wachi next technology asiachire enchira eng'ombera nyara kubage kubekirwa enche gose kubekirwa embryo ya kubage gochikonyora emori inge kigima sefere yo mwacho burigeria nabo gotebyanga ase gotera kwa nabire ngorra ubyo bonge buri ase AI ga artificial insemination bakorenganywa n'ebyo gutumikiri ya butambe andake ngira semya bali mu ubyo bororo generally ekero kubeka in general ubyo bororo aso kora artificial insemination ekero kora AI go tukajisida chama ekero gotumia area gotumika sekenyoro na boko nyoraga kwa nyori na magwe unabona brucellosis ile wafati abantu tio wazi bona umehatarisha maisha ya ile ng'ombe yako na ile una brucellosis na uko kere ng'ombe yoria mbego ekero ya isire kwa nyore mori paga kero ya tirimbokie nyandiga uganyeta mabere kwa nyora ya kozi ya ile amo bono kwa nyora sare bono kwa ganyire metini isawa gose metini na ya go frustrate in the last minute na moro iranda mange aya kwambo kera wase chombe wetera so gutumia ekero gutumia bogwe bukarana na mabere bono kwa nyoranga tugia ko bachipa egento gya kabere gutuge eri ase farm yao very expensive kiagere igi koragere kora rwalere kwa nyejo kwa nyaole ndio wali byanda kwa nyaole attention no bwato moto kwa nyenda bono geko ba expensive kenena so mwaka instead kwa lego karaka wala kutumia AI baada kere kutumia AI woko aire option yo koligere chieri chira available usembe era available wachora ila improve ng'ombe yao lakini uona karota kutumia ile kenyo tubwati option yo gochora ile ra improve ase ng'ombe yao uona tulikuchukua meet your objective yagara wona ngo chiobora nyole ga kwa so community kusase family iwo jinge ile ka hakuna improvement na ndo kwa nyora chances ya improving ake Gusii yani yo konyo tumeka ekena bateyo to muntu na no muntu to kobera na
nere itokwenda na iso yani mwiri umo ko banera yuno musbati abana muranyore nigo bare abana batari buja batakirane tibagotera na kiye kyagotera bono ile karo gutumia oko minimize chances breeding teyo kyagara nayo gochoranga ase chiye chichonse pinere gutumia bono no maitine gutumia the last time na nene gucha gutumia next time bono konyoranga ogendrete ko improve continuously ingana yao yo mwali ogocha ase muri bita Ndizi TV anamono omuremi obwate shombe osoyo otagite guchigo chako buri wechombe bono asinga kichi magana kei neka magana kei ndio kutika chiombe chinke lakini siko produce more esenye ntonto tagetenda amabere nenya bono kuikato chakere konyora embego engiya iragere tonyole ngombe noene yamo but which is able to produce more egere nto tugachiombe chinyinge maete na bogo tugachiombe none niko chiombe chikome na wochigo kwa chirita isato 30 liters lakini endagera kwa ile chiombe chikome ne nge sana igera rubu yeke rora tuge ngombe yamo lakini yakwa 30 liters ega sio kwa vera rice na ande wako na ranga kikweli kila leo manyene onya kwale ndokia kifeba kwa ranga ki na wako soka na basi yezo tebenga asumuli mina wenda kuligereria arorenga obiyanga ibole which is beneficial yani ngikira mukonye otugechiwambe emia ochiragerie kinyore kigima lakini nyara mabere chirita isana so tuge ngombe yemo onye ngombe kunyara enya ndagira kunyara ku manage onyore chilita no nye 50 on it's up to decide kwenda century chibu na roje no kwenda AI na nda sebo igona boko bagokumira na botambe na Dr. Maranga naboko mwikira wetera ase emetandao yabo taboko batenga ibara konyore kusenjira bara konyore wetera ase ekyombe kino elindelio obego kuba osemya nabo igona naboko ba nyara kubago kuba chimbeye chi dawa contact website yetu Agricultural Development Corporation na wa contact ti agent chetu unaona kama agrovet Kisii usipora bu agrovet na songa kijao na kutukichao mbia mono sana daktari sawa semya kwanyale kuba woto akorutwa chagete wikatwikire engakiga setugura omoroburega nandi tiangwa kerenga mbia mono ento to sanga monaye nande mbia mono ase obasemya wekerengo kigoro mono biamo ingo mono ase mwansho muri yewe Ndizi Ndizi TV oyito beto sanga nere Dr. Maranga no yo mubwa manyi bagia babwate obasemya buri goro mono bwa mangana yoko wichimbego chiechombe ingo bono kuna kwanya ko sanga amonere twanya ko to konyoranga ana mangi ali gaiga ayo muri myota manyeti rero ni mantagerite gwetera asem Dr. Maranga wesemi ingana yamo bose eyende ingo bono gwekenga kendeli tkonese sabune cyalero tubase ko gusanga amona ichemil dread mumanyi ende kyako batoko semania amange nande amaya ayare amaya ase omoliyeli to gose ase omolemi inyora ni gotore ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensa ba YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS wetre nambe yo erase skimi ya ugabu to base kweba goto bwatia wetre ase website yetu na www.ndizitv.net nabo nabo bwatia ase mitandao ya Facebook mibuna milta kumani enda ko semye nabo gotoba to kumera na bali mibanda bangi muna baiga abalimi bamanyete kibagakora na kiyo kugera botame wote byanga Oboremi na buchibesa Oboremi nesiro Oboremi Nobonda Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria